52 килограмм салмақта қыздар түшкілі Силу Азимін ақын жудогы менен. Елеки килограмм салмақ қыздар Силу тақтасына түшпөздері Жарова Самира, Турдуматова Асема, Жумақадырова Ханзада, Халықова Аруке, ақ жүдой кейіп түшкірі Силу Аземді. Қыздар, 52 килограмм салмақ. Тренер Пак Эдуард. Тренер Пак Эдуард. Просьба подойти на судейский стол главный. Тренер Пак Эдуард. Thank you.
Агай, туда. С той стороны. Ну. Финалдык беттеште Саязов Актай жетип, өз салмагында чемпионат алды. Эз Ишор, Бишкек шаары.